Blikar töpuðu fyrir Keflvíkingum í fyrstu umferð og vildu því rétta sinn hlut en Skagamenn voru ákveðnir í að fylgja eftir góðum sigri á Leikni frá Ólafsfirði 1-0. Og Skagamenn líður betur í leiknum og gerðu oft harða hríð að marki Blika en hér eiga Breiðabliksmenn aukaspyrnu á hættilegum staðinn á vítateig en skot Sigurðar að Grétarsson fór í varnarvegginn og sóknin rann síðan út í sandinn. En hér eru Blikar á ferðinni í vítateig Skagamanna. Og Sali Heimir posar einnig skot, Ólafur Þór Gunnarsson ver, posar fann boltan aftur og Ólafur ver glæsilega á nýjan leik í horn. Já, þarna skall hurnar í hælum. Nú síðan var dæmt vítaspyrna á þetta brot og þetta nú ekkert annað en leikaraskapur. Þessi vítaspyrna var á 29. mínútu. Atli Knútsson markvörður Blika gerði sig lítið fyrir og varði glæsilega spyrnuna. Já, frábær markvarsla þarna, staðan 0-0 í hálfleik. Hér sjáum við Skagamenn í dauðafæri undir lok fyrri hálfleiks en aftur Atli Knútsson réttur maður á réttum stað. Já, ekkert mark í fyrri hálfleik en í síðari hálfleik þá sóttu Skagamenn töluvert. Hér gott skot sem Atli ver frábærlega vel í markinu. Hann átti mjög góðan leik þessi snjalli markvörður í marki Blika. Og hér eru Skagamenn í sókn, Kári Steinn Reynisson kominn inn að vítateig með skot í stöngina. Skagamenn sannarlega óheppnir þarna. Já, Kári Steinn með skot sem að fór í stöngina og þá var komið að Blikum að sækja. Og dauðafæri Ívar Sigurjónsson en Ólafur Þór kom út á réttum tíma og varði glæsilega. En það var síðan á lokamínútunum sem að dæmt var önnur vítaspyrna á Blika. Hér sjáum við atvikið, ekkert annað en víti og það er Sturlaugur Haraldsson sem tekur vítaspyrnuna og hann skorar úr henni og tryggir Skagamönnum 1-0 sigur á síðustu stundu og þetta þýðir að Skagamenn eru komnir í efsta sæti á samt Keflvíkingum. En úrslit í öðrum leikjum í kvöld urðu þau að Fylkir og Leiftur gerðu 1-1 jafntefli í Árbæ, IBV laði Stjörnuna 2-0 í Eyjum og Rósenborg sigraði Bodø/Glimt 3-0 í norsku knattspyrnunni.